Faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi taeao fou. E viia lava Lona alofa, ua taitai mai foi lo outou soifua ma lou ola, ai foi ona toe maua lenei avanoa taua mo se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ia lava o e mafuta mai ai i lenei taeao e le gata i Aotearoa nei, ae so o se tafa o le kelope o le Suafa manumalo o Iesu lo tatou Matai alofa. Ia, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i lo outou paia ma le mamalu, paia maualuga i lo tatou atunuu i ou tulaga faalupeina, ia aemaise lava foi o le aufaigaluega a le Atua, so o se fatafaitaulaga, faapena foi e le faagaloina le aufaigaluega ua malolo manumalo mai i tausaga e tele. Ae faafetai o lo outou tautua pea ma lagolagosua i Ekalesia. O matua matutua seia oo lava foi i aiga uma lava, nai tamā, o tinā, o alo ma fanau o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. E tāua tele outou ma i tatou uma le finagalo alofa o le Atua, o le ofo alofa ma faafeiloai atu ai. Fai foi o mafuta mai i totonu o maota ma laoa, a o faapena foi ona ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua i nisi e pele ia te outou, o le tatalo ia faamaise le Atua. Nisi foi o faapena ona afaina i puapuaga o gasegase o le tino, mafaufau ma le loto, ia ia alofa le Atua ma i ai lana faamalologa i luga ia te outou uma lava. O le Atua, o le Atua e alofa lava Ia. O le mea lea tatou te fiafia ai ma tatou faafetai. Te lava o e mafuta mai ai lenei taimi, afai o e faafofoga mai tonu o lou taavale, tonu so o se mea lava o lou fale faigaluega, pe o i ai se avanoa e mafai ma e mafuta mai ai, ia faafeiloai atu, ae mo outou uma lava faafofoga mai, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i lenei foi taeao. E viia lava le Alii. Faafetai ua maea foi le tautua i le susuga i le aoao ma le tausala o le taeao. Faamalo le galulue, viia le Alii i galuega lelei uma ua faatinoina. Nei foi taimi ia ou te manatu lenei taeao, e ese le matagofie o le Atua. Ou te na amata ananafi na ou faalogologo lava foi i tala i tulaga pei ona i ai o le tatou atunuu, o asiosio o tulaga mai lava i le afiafi o le Aso Sa i le 9 i le afiafi seia oo mai ananafi, seia oo nei foi i le taeao po lenei aso, i tulaga o i ai mala faanatura ma le asiasio o tulaga uma faapena. Ioe, tatou te alolofa ona o e ua afaina o maota, o nofoaga e nofo ai ma tulaga uma faapena. Ae tatou te faafetaia le Atua, e leai ma se tasi o maliu po o taua o afaina. Ia e moni o faaleagaina, e le faigofie faaleagaina o fale ma nofoaga. Ae peitai ane, e te lagona le mo au lava ia, te lagona le faafetai, o mea e mafai ona toe faaleleia, o fale, o nofoaga, o laau, o a mea o faaleagaina, e mafai ona toe faaleleia, a o le ola o le tagata. Ae viia le Atua, e leai se tasi o faaumatia le soifua, o lea e viia ai le Atua. Ia atonu e le o po foi se lilo, o faalogologo foi au anapo i le televise, ia, maua mai tala, e leai se tasi o maliu i le alatele, pei lava o tulaga o taimi o malologa faapenei, aua o isi tausaga ou te manatua, e tai fitu, toafitu tagata na maliliu ai, o le toatele lea o le isi tausaga. Ae o lea ua te faafetai le Atua, faalogologo atu anapo, ia lea ua malama mai nei le taeao pe faagata ai le taimi o le faitauina o le taimi o le Eseta, e leai se tasi o maliu. Ona ou manatu ai lea, tatou te faafetai o lou aiga ma lo'u aiga. Aua ne i faatauvaa i lou finagalo ma lou foi loto. O vavega ia a le Atua o lo o faia. O le mea moni lava, e le o tuulafoaiina i tatou i le alofa o le Atua, e ui ina i ai tulaga o asiosio, o mala faanatura pei ona i ai, e ui foi ona i ai le tele o taimi afaina o feoaiga i luga o taavale i le taimi pisi o le aso malolo. Ae maeu le alofa o le Atua. O lea lenei taeao, a le i amataina le polokalame, sa ou mafaufau, o le a se upu e avatu mo lou aiga ma lou foi aiga pei lava ona masani ai. Ia, ona aumai foi lea e le Atua i lou loto lenei upu e avatu e fai ma upu e faafetai ai i le Atua, lou aiga ma lou aiga, aemaise foi le savaliga i lenei Aso Sa. O lo o maua i le lautusi e 40 o le mata, o le tusi lea o le lautusi o Salamo, lona mataupu e 40. A o lo o i ai le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu le a ou faitauina atu mo outou i nei lava taeao, o le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 10. Ou te manatu, faatauaina i lou aiga ma lou aiga le faafetai i le Atua, pei ona avatu e leai se tasi o maliu i tulaga pei ona i ai le atunuu nei. E oo foi i faigamalologa o se fiafiaga lea tatou te faafetaia ai le Atua, o vavega ia a le Atua, e moni lava, o lo o faatasi ma le galulue faatasi ma le galuega a le tagata. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, Le Alii e lou Atua, e tele lava mea ua e faia, o au vavega ma ou manatu ia te i matou, e lē mafai ona laulauina atu ai ia te oe. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae lē mafai taulia lava. Ou te le i natia lava i lou loto lau amiotonu, ua ou tauina atu lou faamaoni ma lau faaolataga. Ou te le i faalilo lou alofa ma le mea moni mai ia te oe i le faapotopotoga tele. Aua tatou te i le manatu ia te au, ou te fia tautau, ou te talitonu foi ia te oe. Tatou te fia tautau, faailoa atu o vavega ua faia foi e le Atua mo o tatou tagata, lo tatou atunuu, i nei faigata pei ona feagai ai, ae leai se tasi o maliu. Ma le savaliga mai aso malolo e masani ona maliliu ai le toatele o tagata tele o isi tausaga, ae leai se tasi ua maumau le soifua ona viia ai lea o le Atua. O le ala lea ua ou aumaia ai ia upu, toe faitau i ai lau Tusi o Salamo o lona mataupu e 40, fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 10. E le gata mo lenei taeao, e faafetaia ai ma tautau vavega a le Atua ma ona matagofie, fai mai, Ou te le i faalilo lou alofa. Aua tatou te faalilo e tautau ma faafetai faapea ane, Viia le Alii, Lona alofa ma Lona agalelei. Ia ae alo maia, faaopoopoga tatou polokalame o Toe Tepa i le Aiga, ia nā mai le Eseta. Manaia a, talitonu mo tatou aiga o lenei aso, tatou mafaufau i le matagofie o le alofa o le Atua. I nā vaiaso sa, o le a se mea na faia e le Atua mo oe lava, le tamā, le tinā, le tama ma le teine, i le taimi o le Eseta, aua ou te talitonu, toatele o i tatou na o i sauniga lotu, moni na malōlō le toatele o i tatou, fiafia tatou loto, e leai lava se tasi o tatou e le faapea e le fiafia i nei aso malōlō, mo au ia o se tinā po o se grandmother, fiafia feiloai ma whanau ma whanau ma whanau, faapena ona fetulifonoai ma feiloai atu i nisi o aiga, nisi foi faimalaga mai feiloai. O le lelei lea o le Atua, ae o le ala te mautinoa, o le Atua e ona lea aso ma lea vaiaso sa, na ia aumaia mo i tatou mo le taimi o le eseese. Na mai le faigamalologa, na mai feiloaiga ma aiga, ae a lou aiga, e a le Ekalesia, e matagoi o talitonu e i ai ni upu folafola ma ni polokalame na faatinoina i totonu o le Ekalesia, na fafagu ai i lou aiga ma lou foi aiga le alofa o le Atua. Ou te talitonu lava na i ai ni mea tāua na folafolaina i totonu o Ekalesia. Nisi foi o polokalame na faatinoina e nisi o Ekalesia, sa o atu e fai tōgālauapiga. Sa i ai camps sa ono atu i ai le toatele foi o Ekalesia autalavou, faalogologo foi i upu folafola na tapena i ai le aufaigaluega, ua ou malo faaaloalomia foi o e sa aumaia le upu o lea vaitau. Lona uiga, na i ai ni tāua na fafagu e nei taimi i o tatou aiga. E a mai la lou aiga? O le a se feau e te fia aumai i lenei taeao, po o lau Ekalesia foi i totonu o sauniga na taosoina ai oe? E se taimi mulimuli ane ou te manatu lava e tala le ta telefoni i lenei aso, ona e tāua lou tufa mai, auā e tele mea lelei na ou maua e au i lenei vaiaso sa, aemaise le oo mai i le aso o le toetū manumalo, manumalo ai lo tatou Alii, tatou manumalo uma ai. E ese lava le loloto o le talalelei ae mafai ona aumai e taitaiina ai lo tatou olaga lenei e te soifua ma ou ola ai i lou aiga ma lo'u foi aiga i lenei lava vaitau. O lea e viia ai le Atua. Na mafai ona e feiloai i se uō, e te le i feiloai muamua i ai. O se avanoa taua mafai ona e asiasi atu i le falemai o nofoaga o tagata matutua. Faaali ai le alofa aua o le finagalo lea o Iesu na maliu ai mo i tatou. Na faatinoina o ni ia vaega e faailoga ai lea taua ia te oe. Le a se mea lelei na e faia mo se tagata, e manaia te lou tufa mai ina ia mafai foi ona tatou fiafia faatasi. E tufi taufao meaai faaleagaga, ae o lo o aumai ai le feau taua mo tatou aiga i le olaga o lo o tatou i ai nei. O nei foi vaiaso sa, ua amataina ai tuuaga a nai fanau. O le a foi le polokalame o lo o faataatitia e oe tama ma tinā ma tamaiti mo tatou aiga? E tatau ona faatauaina pe lava o le fafagu o le polokalame o le toe tepa i le aiga i o tatou aiga i le taimi o tuuaga. Tulou lava, o nisi o taimi, ia, nisi o taimi ou te iloa pe faapea, ia, ua nofo mai foi tamā po o tinā, talofa e mai le galuega, ae o lau fafagu ia te oe, ia, ia e finagalo malie, e tāua foi pe afai ua e nofo mai le galuega, e tāua tele lava lenei taimi mo oe ma lau fanau, talitonu mai, e oo ina e tulou lava mo fanau laiti, e oo ina loa le soifua matutua, e te toe tomanatu ma e manatua taimi matagofie nei. Quality time, o taimi o le meaalofa sili lea e te avatu. E tautala ai pea i tatou, ae ou te toe faamanatu foi. O se meaalofa sili e te avatu i lau tama, i lou atalii, i lou afafine, o lou taimi. Ia tatou faatauaina nei taimi o malōlō mai tamaiti, toe mafai foi ona faigaluega, e mafai foi ona e toe foi atu i le fale faigaluega. Avea ia lenei taimi, o se taimi tāua e te talanoa ai i le fanau, tou te o ai ma tamaiti e tafafao, e faamatala ai pei o nai vaega ou te faamanatu ia te oe i lenei taimi. Le a se polokalame o lo o faataatia mo oe tamā ma tinā, mo le fanau? A o le a foi se aoaoga o lo o tuuina i le fanau i lenei taimi o le tuuaga? O le tele ia o mea aoga e maua e le gata i matua ma tatou uma, o matua foi o matua, a o le fanau. A i ai ni tamaiti o lo o faalogologo mai, atonu ou te iloa, e i ai se taimi e alu le taavale, ae la e ki le leitio, ia e faalogologo ai le tamā ma le tinā, a o i ai foi ma le fanau. Na uiga e lagona mai foi e outou tamaiti, po o ki foi le leitio i totonu o lo outou maota ma le laoa. Tamaiti ia outou mafuta ma matua i lenei taimi, ia ia te outou foi le agaga o le fesoasoani i outou matua i lenei lava taimi. Ia outou usiusitai foi iā tamā ma tinā, ia outou iloa le alolofa o tamā ma tinā iā te outou i taimi uma lava. Avea lenei taimi tama ma teine a o e faafofoga ma e faalogo mai. Ia e faia ai se feau tāua po o se la lava se auala e faatonu atu e ou matua iā te oe. Ona o le polokalame lava a le Tuatepa i le aiga, o lea ou te manatu ai avatu lava se leo iā te au lava ia. We're focusing on the school holidays. E, ou te le manatu i tele o taimi, ou te le fia tautala i se gagana Peretania, ae peitai ane, e i ai se tamaiti pe, la, pe le malamalama i le faa-Samoa. Or I just want to encourage you young people out there, if you're listening, help your parents and listen to your parents. It's quality time and value your parents. Ia e faafetai iā tamā ma tinā, ona o lo laua alolofa iā te outou. O la e la te faataunuuina mea uma lava mo outou tamaiti. Your parents love you very much. The least you could do is listen to them and help them. E alolofa tamā ma tinā iā outou tamaiti. E ono avatu, ou te le manao e tautala i se gagana faa-Peretania i le polokalame, ae peitai ane, o nisi o tamaiti latou te le malamalama, ae tau ia lava ina ia avatu i ai, ia faatauaina. Time, quality time is good for you and your parents. E tāua le taimi o le meaalofa sili e te avatu i lou tamā ma lou tinā, ia e usiusitai ma e faalogo, faalogo iā dad ma mum, po o papa ma mama, tamā ma tinā, o ai lava le igoa, e le gata o ou matua, a o matua o matua. Faafetai i le Atua afai o i ai ni ou grandparents tamaiti, faafetai ia e lagona, alu ma e faafetai i ou i ou tuaa po o matua o matua i lo latou alolofa foi iā outou, pe afai o soifua matua. O mea nei ua ou taumafai e faamanatu, aua o nisi o taimi, o tamaiti latou te le manatu i le tāua. Ae ua ou manatu i le taeao lenei tama ma teine, pea lava o e faafofoga mai e oo le autalavou. Faamolemole lava o nisi o outou matutua, ia avea outou ma faataitaiga lelei i outou tei, i outou tei laiti, e taua lea o tei laiti o outou, vaega le laiti ifo iā outou. Avea outou ma faataitai lelei, ina ia faapena foi ona latou iloa le mea e tatau ona fai. Ia o se fagu foi mo tatou matua i lenei taimi, a o fai le tuuaga. O le taimi lenei e masani foi ona omai ai tamaiti po o fanau, faapea mai, e o e tafafao ma latou uo. Ia atonu e le fou la outou faafofoga i lenei lava tala ou te avatu pea, ae alu alu lava tatou polokalame, foi mai i le taimi o tuuaga o aoga, ou te taumafai lava ina ia toe faamanatu. Matua, ia e silasila totoa, o ai uo ia e o ma lau fanau, e te talitonuina e saogalemu, o ni tamaiti o aumai ai ni faataitaiga lelei mo lau fanau. Manatua, o oe lava lena e tatau ona e silafia. Aua e te tuuaina atu lou atalii po o lau afine o si au tama. E o ma nisi tamaiti e te le iloa o ai o latou matua. E tatau ona e faafesootai o latou matua. Pe te talanoa foi i matua o la fanau ina ia outou fetufaai ma ia mautinoa o lo o saogalemu tamaiti po o fea le mea lea o i ai. Aua nisi o taimi, o lo o i ai nisi tamaiti o lo o faapea mai o lea e o fea le tulaga lea po o fea o i ai, ae ese le mea la e o i ai. Ou te iloa ua tutupu ona o tausaga, o nisi o tausaga ia e masani pei ona avatu polokalame o le faufautuaga po o counselling. E i ai mea o tutupu mai totonu o aiga ona e o atu tamaiti ae ese le mea ua o i ai. O le isi mea foi pei ona ou avatu, e tatau ona e silafia pe afai o o i ni fale o se isi aiga. O ai tagata o i totonu o fale o nei aiga? Ma le faaaloalo tele lava. O ai lea i ai totonu i i? O saogalemu le soifua ma le ola o lou atalii, o lou afafine. O le tele o nisi o taimi pei e manatu foi lea, tulou lava, tulaga tatou te le fia tautatala i ai, o afaina ai lou afafine i se isi fale i ni tagata o i ai. Ae talitonu mai, e afaina foi ma alo tama, o mea mataga, tulou, ae o mea ia o lo o tutupu, na tutupu. Ou te tau atu na tutupu, sa i ai mea na tutupu faapena, ona uiga mataga e faatinoina e nisi o tagata pe afai e afea o latou aiga e nisi o tamaiti o alo ma fanau. O le ala lea, mai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, ou te fafagu ma faamanatu ia te oe tamā ma tinā, ia e iloa le aiga, ia e talanoa i matua, ia e mautinoa foi, e le gata i lou talanoa, a ia e mautinoa o lo o saogalemu lou atalii ma lou afafine. Pei ona ou fai atu, e le na o teine. E i ai foi mea mataga e tutupu i alo tama. O lea ou te talosagaina ai lenei taimi, toe tepa i le aiga. O lena i outou aao ma ou foi lima le manuia o tatou alo ma fanau. O lea ou te talosagaina ai i lenei taimi i tatou mataala, po o fea o i ai le fanau o mea o lo o latou faia. Nisi ia o mea ua ou manatua i lenei taimi, ae o le a faapena, ia o le, e tele lava mea e fia talanoa atu ai i lenei aso. O nisi o vaega, o le taimi pe o ai tamaiti e faatau, e o atu ai i faleoloa, matua, ia o nisi foi o taimi, o lea e le o po se lilo, o lea tou te silafia e i ai foi tamaiti e i ai faigata foi ma tulaga e oo atu ai foi i faleoloa. Afai o alu lou atalii ma le faaaloalo tele lava, e te silafia, pe fia se tupe o avea ia te i latou mo le faaaogaina mo latou mea e faatauina ma tulaga, ou te le o fai atu nei o le a faapea o lo o fai e lou atalii po o lou afafine. Ae, ona o le mea moni lava, o tutupu mea nei. Ua i ai nai alo foi ma fanau ua faapena foi ona molia, ona o taimi faapenei, e o atu ona faapena lea ona latou faatinoina o nisi o uiga e le talafeagai i totonu o faleoloa. Afai e o le fanau, e fia se tupe pe afai e o na o latou, o e faatau ai, pe faapea mai nisi, Ia, matou te o atu i i le tifaga ona matou ifo ai lea e fai le faatau. E fia le tupe pe afai e te i ua alu se isi, vaai a foi mai ma le ato. O nisi o tamaiti e o atu e leai se tupe ae foi mai ua i ai le mea i le ato. Faapefea ona oo mai lea vaega? O nei mea uma ma le faaaloalo tele lava, matua ma le faaaloalo tele lava, o se fafagu a le toe tepa i le aiga. O le manuia mo tatou alo ma fanau, e le o tuuaiina outou ma le faaaloalo tele lava, o le fafagu, toe tepa i le aiga, o le manuia o le fanau, o lau faasinoga, o lau taitaiga, o oe le tamā ma le tinā, vaai, afai e foi mai tamaiti ua e vaai atu, ua tele ni mea ae le o se tupe lea na e avea i ai e talafeagai. Fafagu oe ma faapena ona e fesili, Na faapefea ona i ai ia mea ia te oe, ae itiiti le tupe na ou avatu? Pe o vaega ia tatou tulimatai i le soifuaga ma le olaga o i tatou. O le taimi o le tuuaga, o lea e tatau foi, o le taimi e mataala ai matua ma tamaiti uma lava ia galulue faatasi aua le manuia o le aiga. O le a tuuina atu i le Susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi, foi mai, fai atu lava sina tala itiiti, ona talaina loa lea o le tatou telefoni, o a ni matagofie o le Eseta, aua ou te iloa e i ai polokalame na faatinoina i totonu o Ekalesia, ae o a foi nisi o vaega e te fafagu mai mo lenei taimi o malolo ai le fanau, e te tufa mai ai ina ia mataituina O a ni mea e mafai ona faatinoina e matua ma fanau a o i ai le faigamalologa i lenei vaitau? Faafetai lau tofa Tiatia,